batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdeqa, ar izzot ar ehteramor sáñte tákiyore, ittefak ar ittehad óiyore, Kurane Karimor muhabbot dilor mazé rakiyore, e mojmar mazé camil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar samne Sura Ibrahimor foila nombor ayat tuli dóijji, Allah pakor modot loi onorar nek dua loiyore ayat ibar kessú torjuma tofsir gorim buli aca gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gora giyé cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorir añí Allar nam loi, ziba bicí rahmot wala, bicí rahmot goróya. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Allah Rabbul Alamin Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore formadde, ai pegambar, iba uggwá kitab, zibare añí tuáñr uore nazil goijjí. Táke tuñí manúic ókkolore ítarar Porwardegaror hókum loiyore andárottún neelai foóror mazé loi aníballa. Yáni ozator rastar uzu, zibar ektedar beggúnor uottún galib, ar ziba hár tarifor mustahek. Yián óilde lofzi torjoma. Onora aiyó ehón tofsiror uzu. Allah Rabbul Alamin formadde, كتاب أنزلناه إليك. Alif lam ra, iín óilde hurufe muqatta'at, ziínor murad Allah ibá zane de. Ibá eén uggwá kitab zibáre añí nazil goijjí tuáñr uzu. Táke tuñí kitab íbar zoriya manúic ólore andárottún foóror uzu, gumráittún hedayotor uzu, jahannamottú basai jonnotor uzu aníballa. Ennor mazé Allah Rabbul Alamin nobi sábore formaiyé de, añí kitab ibá tuáñr uzu di feçáiyi de, kiyólla di feçáiyi de hoi faro né? Táke tuñí tamam manúic ókkolore, eçé zibá annas asé, eçé alif lam asé, zibá alif lam estegraki. Ótolla zedún manúic asé kiyamot foijjonto aibó, ín beggúnolla. Rohingya zubanor mazé hoóde, bafe fuare thiañ házar diyé, ó fut, toré thiañ házar ín diyé de moksód ki hoi faron né? Bazarottú zaiyóre gusso kini aníbolla. Eén uggúa no hoó ze. Yó Allaye nobi sábore formadde, añí tuáñre, tuáñr uore kitab ibá di feçáiyi de kiyólla hoi faro né? Kitab ibár zoriya tuñí tamam manúic ókkolore naformanir añdárottún formandarir foóror uzu aníbolla, gumráittún hedayotor uzu aníbolla, jahannamottú basai jonnotor uzu aníbolla. Eçé arekkán hotá buzá foredde, zulumat zibá asé íba zulmunor jama zulumat. Eçé zibá an-nur asé, nur ibá óilde wahid, zulumat óilde jama. Endilla kainné, yíanor wajá ki? Yíanor wajá óiye dé, gumráir rasta bicí, naformanir rasta bicí, andáror rasta bicí. An-nur, nuror rasta óiye dé ekkán. Hedayot, sirate mustaqim, yían ekkán, ótolla buli ennot an-nur wahid ainné, uottún zulumatore jama ainné, gumráir rasta bicí dé ótolla. Hedayotor rasta ekkán, ótolla ennottu nur, an-nur wahid ainné dé. Aró onorá muúmikká zaiyóre buzó, insán ókkolóttun zindigi sóforolla hámaka rucnir zorurot, foóror zorurot. Zodi foór no táke dé óile, andár ó dé óile, beil no uçé dé óile yá, andáror mazé manúic ókkol muúmikká bori zaito saádde óile, uzáth háiyore gorót foribó, noóile nalát foribó, át báñgi zaibói, noóile théng báñgi zaibói. Nuksan cóñço. Zodi ruháni batti no táke, iín de zoáhiri batti, zoáhiri foór, beilor foór, serakor foór, laitor foór, iín zoáhiri foór. Ar uggúa asé de ruháni foór, dahá no za. Ruháni foór íba. Ei ruháni foór an-nur, sirate mustaqim. Zarár zindigir mazé ruháni foór no táke, íbar zindigi andár ói zaibói. Notija ki óibo? Íbar zindigi andár óile, íba age bori no faribó. Duniya ahérot borbad goríyore jahannamot zai foribó. Zar zindigir mazé Kuranor batti no tákibo, hedayotor batti no tákibo, sirate mustaqimor batti no tákibo, íba duniya ahérot borbad gorí uzáth háiyore jahannamot foribó. Duniyar zoáhiri batti no tákile uzáth hái, nala adde gorót fore de, ruháni batti no táke dé óile zindigir mazé sirate mustaqim, zindigir mazé Kuran mutabek solani no táke dé óile, hádis mutabek solani no táke dé óile, íba uzáth háiyore duniya ahérot borbad gorí jahannamot foribó. Etolla gumráittún hedayot uzu aitó mone hoódde óile, andárottún foóror uzu aitó mone hoódde óile, jahannamottú basi jonnotor uzu zaito mone hoódde óile, Kuran mutabek amol gorá foribó. Kuran hádis mutabek amol gorá foribó. Foila cúrur mazé íba eén Kuran zibáre di feçáiye dé Allaye. Har uzu di feçáiye? Rosul sallallahu alaihi wasallamor uzu. Tóile di feçáiye Allah bicí boro. Zibá di feçár Kuran, Allar Kuran etebare ibáye boro. Zar uzu di feçár íba Allar Rosul, ibáye boro. Tóile di feçáiye yó boro, zibá di feçár ibáye boro, zar uzu di feçár ibáye boro. Etolla e Kuran ibá fúnile yó sowab, forile aró sowab, buzile aró sowab, buza mutabek amol goille furafuri sowab. Oinno ayator mazé Allah formaiye, "الذين يتلونه حق تلاوته." Kuráne Korimoré, Kuráne Korim telawot gorónor zeddúr hók asé, eddúr hók adai gorí telawot gorá foribó. Hók adai gorí telawot gorá mani motolob ki? Foila cúrur mazé Kuránoré sóiyi gorí fori fara foribó. Uldha fuldha no óde endilla. Mokhoroj bodoli zagói de óile maána bodoli zaibói, nomaz báñgi zaibói. Sóiyi gorí fori fara foribó ek nombor. Nombor dui, íba buzá foribó ki hoódde yían Kuráne. Nombor tin, buzá mutabek amol gorá foribó. Nombor sair, Kuran íba oinno kiyóre foóñsa foribó, íba loi toblig gorá foribó. Allah Kuranor mazé nobi sábore formaiyé de, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamore toblig goríbolla hoiyé, ki loi? Ze Kuran tuáñr uzu nazel gorí di feçá giyé tuáñr Robor torfóttun, íba loiyóre tuñí toblig gorón goiyó. Tóile Kuran íba sóiyi gorí foriyó zana foribó, buzáiyo foribó, buzá mutabek amol gorá foribó, íba oinno kiyóre foóñsaiyo foribó. Arekkán hotá onorattú zani raká foribó de, Allaye honó zagar mazé cúruttún auzubillah foribólla no hoó, lekin Kuran foribár cómot mazé Allaye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, cóitanottú fana saito hoiyé. إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah formadde, zettót tuñí Kuran foribá, toi tuñí fana só Allar hañsé laánot gorá giyé de cóitanottún basi faribólla. En hoiyé. Kiyá? Cóitane oinno ebadot wagairar mazé hámla goré de guragara. E Kuranor uzu, onikka Kuranor uzu aiyér de óile, eçe hámla goríbo de nuclear loi. Cóitanor nuclear asé de íba Kuranor uzu aiyér de ítarare hámla goríbo de nuclear loi. Ótolla Allaye cóitane molunottún fana saito hoiyé Kuranot gólibar age, Kuran foribár agottún. Étolla ehón dahá za de becá bicí ulamaye keram ól saito gile dánot ibáre se sura lamba óiye fán. Kuran buzíte ze waseta ókkol asé, íin loi duñri duñri táke, íin loiyóre besto ói táke, bezi ói táke. Asól Kuran edún fonná fora foré de Kuran sáf gorí buzíbolla, lekin Kuranor uzu hom aiyé, aiyé de no, aitó no de de cóitane. Óine ze, tóile Kuran ibá, ibár uzu aiyé de óile cóitane nuclear loiyóre hámla goré. Étolla ibár mazé Kuranor hédmotor mazé zete aái no fare, Allah zare tare no lo. Elomor mazé bicí laayik, sáf gorí buzé. Ó lekin yar foreyó e Kuran loi doros dibolla, Kuranor hédmot goríbolla Allah kobul no gorónor zoriya íba Kuranor hédmotor mazé aái no fare. Índila am báiyain, am báiyain ó Facebook sar, TikTok sar, ikká ikká sam mazé gónda ke gónda furai féler, mozat fori zargói. E Kurane Korimor 10 minit, 15 minit, eddur Kurane Korim fúna foré de óile, fúnibolla toiyar no. Baáz báiyainde hoiyé de fúna giyé gurufot, íbare eid gorí dile muhábbot goríyore, Allar Kuran buzíbolla buli, fúniyore, buzíyore, e mutabek amol goríbolla. Íba yó hoó de, bái, añí bicí bezi, añáttu aró guruf bát bicí asé, en koi neli zagói baáz báiyain. Ta asól íbattú fúna foredde, zana foredde, buzá foredde ziyán, yíanor uzu no aiyé, no aiyé de no, cóitane aitó no de. Cóitane nuclear loi hámla gorí, e guruf uddá aitó no de. Allar Kuranor uzu aitó no de. Ótolla añárattú héyal gorá foribó báiyain. Allar hañsé guná maf saá foribó, Allar hañsé dua gorá foribó. Allah taala añáráre e Kuráne Korim ibár hédmot gorí faribálla, Kuráne Korim buzíyoré e mutabek amol gorí faribálla Allah beggúnore toufik enayet formók. Amin ya rabbal alamin. Ehón aiyó onorá eçé zibá ila nur, nur asé, for hedayot. Bi-izni rabbihim. Nizor Robor toufik loi, nizor Robor hókum loi, nizor Robor ejazot loi. Tóile ennóntu yián buzáiye de, Allaye Rosúl sallallahu alaihi wasallamore formaiye de, aññí kitab ibáre tuáñr uzu di feçáiyi, di feçáiyi de kiyólla, tuñí kitab ibár zoriya tamam manúic ókkolóre naformanir andárottú neelai foóror uzu aníballa. Toi yían tuñí aní nofaribá, hoóñtte faribá de, tuáñr Robor hókum loi faribá de, tuáñr Robor ejazot loi faribá de, tuáñr Robor toufik loi faribá de. Tóile poigambor ókkol ítara bana rasta dahái dibo de. Isal ilal matlub no, hedayot di nofaribó. Zendilla niki oinno ayator mazé aiccé, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Allaye Rosúl sallallahu alaihi wasallamore, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor boro meherban, muhsin, nizor sasa Abu Talib, íbar babotor mazé zai, tuñí íbare hedayot di nofaribá, en hoiyó. Hedayot don yían bana, yían Allar feél. Mane ze, endilla Hozorot Ibrahim alaihissalam nizor baf Azorore di nofare. Nuh alaihissalam nizor fua Kenan, endilla nizor bibi, Lut alaihissalam nizor bibi, taráre nofare. Kiyá? Yían Allar toufik loi ówa foribó, Allar toufik loi fare de. Allah saádde óile faribó de. Te Allaye toufik no de de tolla ítara iman aní no fare. Ítara hedayetor uzu aní no fare. Ítara foóror uzu aní no fare. Ítara nur lon no fa. Allah saádde óile, Allah toufik dedde óile toi fare de. Ila siratil azizil hamid. Eçé ibá ila siratil azizil hamid. Ibá óilde bodola ar nurottún. Ubar rastar uzu, o zator rastar uzu, zibár ektedar beggúnor uore galib, zibá beggúnor uottún powerful kudrot wala, ar zibá hár tarifor mustahik. Ennóttu Hamid aiccé. Hamid aiccé de kiyólla? Allah Mahmud. Íbare honikka tarif goríle gorók goi, no goríle no gorók goi. Íba hár tarifor mustahik íba. Íba honikka tarif gorónor zoriya óibo de no. Tarif goilleyó no goilleyó. Óine ze? Tóile ennúntu ayat ibáttu añára sáf gorí ki buzí faijjí dé? Gumráittú neeli hédayetor uzu aiyónor, añdárottú neeli foóror uzu aiyónor, jahannamottú basi jonnotor uzu aiyónor. Rasta óiye dé, e zibá Kuran, Kuran ibá, Kuran ibá loi faribó dé, Kuran ibár zoriya faribó dé. Kuranoré zudi fiddi táke, Kuranottú mú firai táke, Kuranottú duré táke, Kuran buzíballa toiyar noó, Kuran buzáiballa toiyar noó, Kuran mutabek amól goríballa toiyar noó, en ódde óile ítara gumráir mazé tákibo, ítara andáror mazé tákibo, Ítara foóror uzu honó surot, honó hálotot foóror uzu aní no faribó. Etolla Allah Rabbul Alamin aiyóre onorá beggúnoré Kuran buzíbolla, Kuran buzáibolla, Kuran mutabek amól goríbolla, Kuran íba oinno báindoré, oinno kiyóre foóñsai dibolla Allah beggúnoré toufik enayot formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.